Nia prontu, ita-nia bainaka prontu atu fahe ninia esperiénsia. I nia maka irmã ka Madre Maria da Graça Maia, husi kongregasaun SSPS. Bondia, Madre. Bondia, mana Lita. Di'ak ka lae, Madre? Ha'u di'ak, mana oinsá, di'ak ka lae? Ha'u mós di'ak, agradese Maromak tanba ita bele hasoru malu iha dadeer-saan ida-ne'e. Graças a Deus. Sin, mana, bainhira kuandu ita-nia hasoru malu iha momentu iha semináriu ida-ne'e, bainhira molok irmã atu halo aprezentasaun kona-ba matéria ne'ebé irmã lori iha altura ne'ebá iha semináriu jornalista ninian. Irmã iha ne'ebá konsege halo introdusaun badak ida kona-ba oinsá maka survive, kan nia hanesan survivor ida. Ne'ebé altura ne'ebá ha'u langsung halo fuan, ha'u tenke konvida irmã ne'e ne'e. Hodi nia bele enkoraja fila fali ita-nia maluk sira, liuliu pasiente sira ne'ebé daudaun ne'e ne'e luta hela, ya, hasoru kanker ne'e ne'e. Ne'ebé hanesan survivor ba kankru ninian, ha'u hakarak husu de'it foufoun, karik bele konta uitoan oinsá maka prosesu ida diagnoza hetan moras ida-ne'e, no oinsá sentimentu bainhira doutór dehan irmã ka Madre hetan moras ida-ne'e, faz favor. Obrigada barak. Bondia ba telespetadores Timor Post. Ha'u iha ne'e nu'udar pasiente ida husi moras kankru. Ha'u-nia moras ne'e akontese ba dala rua ona, segunda vez. Primeira vez iha 2021, finál 2021. Depois akontese fila fali iha 2023. Nune'e ha'u rekupera iha 2024, oras ne'e ha'u tuur fila fali iha fatin ida-ne'e. Primeiramente, ha'u hakarak agradese ba Maromak ne'ebé mak fó biban ba ha'u. Liuliu ninia laran luak ne'ebé maka akompaña ha'u to'o ha'u bele rekupera. Segundu, ha'u hakarak agradese ba ha'u-nia madre sira, kongregasaun SSPS, Serva do Espírito Santo, madre boot sira iha Roma, mai to'o provinsiál Madre Ima Amaral ho nia konsellu sira, madre sira hotu iha Timor-Leste, ne'ebé mak fó apoiu másimu iha ha'u-nia prosesu rekuperasaun nian. Ha'u mós agradese espesiál ba amu bispu sira, padre sira, madre sira hotu, ne'ebé maka reza loroloron ba ha'u, hasa'e ha'u-nia intensaun iha altár santu, iha Eukaristia Santa. Ha'u mós agradese ba ema na'in-rua ne'ebé maka espesiál ba ha'u, akompaña ha'u durante prosesu ne'e to'o iha Jakarta, ba to'o Malaysia, Madre Domingas Pinto, ho ha'u-nia alin rasik, alin Clara. Agradese mós ba doadór sira, ema sira ne'ebé maka apoiu ha'u, tanba ha'u-nia moras ne'e akontese iha tempu ne'ebé maka ha'u la espera. Nune'e ha'u hakarak agradese espesiál ba kongregasaun, ba fundus ne'ebé maka aloka ba ha'u. No mós ba kompañia Miramar Block, Mana Maria Abuk, ho maun Toi Lobato, ne'ebé maka ho laran luak. Ha'u sente katak kompañia ne'ebé riku, maibé nia rikusoin ne'e investe no mós ajuda ema sira ne'ebé presiza. Ha'u mós agradese ba governu ne'ebé mak ho nia tulun bele apoiu ha'u to'o kemoterapia remata. No mós liuliu ba doutór Augusto Júnior, no médiku sira hotu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé maka akompaña ha'u-nia prosesu to'o remata.